Gisara mas ko ta ke ko suri para kai ga ngat bon to ko nyo to re kyo Gisara ko ningo ku kwale ngito goja ngaki bono ngoko Gisara ko ni ko Gisara ko nyo to re kyo mbe Kono tina bono ngoko Gisara bono ngoko ra ga Enjira kana mangana enji kwenda nera andi Gisara eto kune chibe sije kyombe meke wontoko ando kwere para nje ta kunje na kuita nje bara anje tena na kwa moro Gisara na chibonto ko ne chibono nda konye mukungu ko nse Gisara ga kito kwa chibe sije kyombe kai bono nda manya chibe gete gojindu usijira tinya banyene kai go safi Kaki bono kaki ngongona kusika. Chibe sikiombe nyero bwate. Ngai bono ngoti. Ngai manyaka kubeka chibe sikiombe. Saka Gisara to kwae. Gisara. Olo ile chibe sikiombe maiko ku chibe sidenjere to chande kiro mwako moko kacha. Ochoko kutisembe. Ya. To basa. Ejote te ko ngai ni lingwa ko ngokuore mwaye tegendere. Amubeka maguru. Bura nyore. Ngigiabanga. Kingonye umufate bora ngade kiombe. Ande nero kwante nero muga chibe kiombe. Chibe sikiombe bono ndikuma tinkiamu. Ngati mwacha akabako. Gusa ante bioro sirinjiranya rofule. Nari wari tekore mwacha akakurunga. Arenge bujabi. Chikosikiro muntu mwaya. Moi kansao. Muntu bora. Ga. Kwanzo yonge sare. Uzenge sare. Onyenge sare motiga tigorale. Hello. Chibe siya wande gaki. Nako dei ni. Chibe siya wande chospira. Ninyoko tarikere maga. Kumu kwangonyire gaki. Tikango chale sare. Gaki chibe siya wande kiombe. Umwako mabantu babegete savings gaki. Kaki. Sango mwango mbeo. Naye ngolini. Ni. Sango ya nero sky ga. Muy moki oyumbu yari. Muy moki kwango. Muka manyite njoma nina nakwenda na Gisara. Kora kwango ngike komo eri yogo. Atara babobe. Nanamu wadiriro muta. Oyobeire bono iga. Ngobale. Itongo ngobale uyo. Chibe siya wande mwako muguma savings ya wande. Yo ngobale. Ngobala igorale. Kiombe. Sare ntomete lyogo lyae. Kiombe kya wande. Nakakangu kwale. Dadi mare ile iga. Dadi ndirabete iga. Ndirabete iga bono. Lyogo ligacha buni. Ora bono. Nagote. Nagote. Ora. Oyobeire buya bono. Ora. Oyobeire. Mubwato kore kusibuna ko balance. Oyobeire. Oroti. Sare. Buya nyonja yari. Gole nkonto nko gole no nyene misimo inali to iko kiombe. Kwarale. Chibe siya wande. Ayo baba mbia muno gwangonyire gaki kumbe ndagire nchere na bigutirio muntu Sawa. matukana yataraika Ya. Sawa mbia mono. ira ni irimbia muno Sawa. ayo kisari mwe tutonye utire kyobo tigangete ngosabire libaka ochibwangu ande ngakete chibasi chabanye mabwati chonse ande ochibwangu ngosabira ande libaka